täna selline küsimus, et mille pärast nagu see püha vaim on nagu kõige olulisem ja tähtsam meile. Ma usun, et kui me hakkaksime niimoodi siin üksteise käest küsima ja võib-olla neid vastuseid ootama ja saama, siis me saaksime nagu selliseid erinevaid võib-olla lähenemisi selle asja koha pealt, sest et püha vaim ongi väga, väga mitmekesine. Meil on need pühavaimu annid seal, tarkused ja tunnetused ja ilmutused ja asjad kõik, mis saab. Ja noh, ütleme, et väga palju erinevaid asju ja vägevaid tegusid teha ja imesid ja nii nagu, kuidas vaim need asju jagab ja annab. Ja sellepärast see on väga, väga suur teema. Aga täna ma olen nagu ühe nurgalt nagu sellele asjale kõigepealt nagu lähenemas on see, et Jumala vaim noh, on tulnud siia sellesse maailma. See esimene hetk oligi selline, et see oli väga suur ilmingu hetk. Sellepärast, et no ütleme, mis seal neli päeval juhtus. Nad olid ühes paigas kõik koos, siis oli otse kui kange tuul puhus ja kõikide peale, iga üksiku peale langes siis see tulekeel. Inimeste peale langes tulekeel. Jumal tahab, et võtta, meie inimestena oleksime vaimust süüdatud ja oleksime põlemas ja et Jumal ootab seda. Ja no ütleme, et see oli selline, et hiljem me nagu ei loe seda, et see oleks kordunud. Korneliuse kojas enam sellest ei räägita. Siis hakati seal teistes keeltes rääkima, kõik tegid seda. Väga suur rõõm oli, kui nad tulid välja, nii kui nad ütlesin siin, et Peetrus pidi seal aru andma, et nad ei ole joobnud, vaid et see on, mida prohvet Joel on kirjutanud oma raamatus, et Jumal on oma vaimu nüüd välja valanud kogu liha peale, kõigi inimeste peale, et see niimoodi sündis. Ja põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et vaata, püha vaimu selliseks üheks ilminguks ongi selline sükkane väline pool, mis puudutab tegelikult meid ja nagu meie tundeid. Ja see on niimoodi, et inimesed igatsevad võib-olla kõige rohkem nagu seda, sest et kui me mõtleme seda, me tahame püha vaimu puudutust. Ja võib-olla me igaüks natukese ootame seda erinevalt, et noh, kuidas see püha vaimu puudutus meil käis ja noh, aga mis siis, kuidas sind puudutas? Aga mis siis pärast juhtus? Kas sinuga midagi juhtus, kui oli ainult, et keegi puudutas või? Tead, ma ütlen, et sellest ju jääb natukese nagu väheks, kui see me lihtsalt sedasi, et meid täna puudutas püha vaim. Aga kui sa samamoodi lähed tagasi, no siis oli sest väga vähe lihtsalt kasu. Siis tähendab, ei puudutanud õige koha pealt. Sest et kui ta tegelikult puudutab niimoodi, siis on niimoodi, et see peaks meie eludes midagi niimoodi korda saatma. Nelipüha päeval juhtus niimoodi, et keda puudutas sõna, läks südamest läbi, nad parandasid meelt. Ja seal ei olnud mitte midagi, seal oli niimoodi, et võtta, lihtsalt inimesed nägid nagu ennast selles pühavaimu valguses. Ja sellepärast kallid, et täna nagu sooviksin seda, et meil ei oleks nagu sellist ühte sellist väära, nagu sellist igatsust lihtsalt, et me jälle saaksime ühe järjekordse pühavaimu kogemuse lihtsalt, et just mingisugust puudutust ja mingisugust tunnet ja kogemust, sest eks me palvetame vahest. Vahest on niimoodi, paned käe peale, tunned, et läheb soojaks, tunned, et sa surisem. No siis on niisugune tunne, et nüüd on midagi paremat. Teinekord ei surise mitte midagi. Ja, aga samad asjad kõik sünnivad, et inimesed võivad terveks saada, vabaks saada, see ei ole absoluutselt tegelikult ei ole, võiks ütelda, need momentid tähtsad. Ei ole tähtis see, kas pannakse käsi peale või panda. Neli püha päeval kõigepealt, kas keegi pani kellegile käsi peale, kui püha vaim langes? Ei, mitte kellegile ei pandud peale. Hiljem seal, kui apostlid lähevad, nad panavad käsi peale. Kas Korneliuse kohas pandi kellegile käsi peale? Ei, Peetrus lihtsalt rääkis ja vaim langes kõikide peale. Ja sellepärast on see nii. Ja mul oli hea meel, et tänane tülistus ajal Veiko ütles seda, et hakkame rääkima. Vaata, püha vaim on selline asja, et see lihtsalt tuleb vastu võtta. See on isik. Ta on isik ja vaata, kui inimene lihtsalt võtab teda vastu, see on aru saadav sedasi, et kui sina pöördud ta poole ja oled avatud ja tahad vastu võtta, no siis ta tuleb. Sellepärast, et Jumal on tegelikult väga viisakas. Ta ei trügi mitte kuskile. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna lihtsalt võime üksteist julgustada selle koha pealt. Ja ma tean, et ütleme selle vaimu koha pealt on palju selliseid, noh, ütleme, eksi arvamusi. Osad inimesed arvavad seda, et Jumala vaim tuleb sinu lõuga liigutama, tead, üles alla, tead. Ei, ta ei tule, sest mõni ütleb, et siis ma hakkan rääkima, kui mul umbes nagu midagi niimoodi juttu. Ei tule sul seda asja. Sina ise, sul on Jumal ammu selle lõua teinud, mida liigutada. Ja sellepärast on see nii, et ja vaata, me teeme seda kohe, kui sünnime. Küll me imeme ja sööme ja noh, ütleme, et ja ei ole seal midagi, et ma ootan midagi. Kohe hakkab see pihta. Mitte keegi ei õpeta ka. Ja kas see laps sellest midagi aru saab? Pane aga suu juurde, tahab saada, tead, eks. Ja sellepärast kallid, see on meie asi tegelikult, et meie nagu oleksime vabad nagu selle koha pealt. Ja mõtle selle koha pealt, et kuidas sa rääkima hakkasid? Kas hakkasid kohe perfektselt rääkima? Ei hakanud.
Sa hakkasid lalisema, sa hakkasid häälitsema, igast häälitsusest on hea meel, mõnda last oota, ma ei tea, kui kaua seda, et hakkaks juba rääkima kaua, ta ikka niisama häälitseb, eks. Aga sellepärast kallid on niimoodi, aga meil on rõõm isegi sellest, kui ta häälitseb, kui ta hakkab nagu sellega pihta. Ja sellest Jumal ootab samamoodi ka, et me teeksime oma suu lahti, teeksime häält. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Mitte keegi ei häbene tegelikult siin selles maailmas häält teha. Kuulan, kuidas linnukesed laulavad, praegu räägin kõva häälega, nähtavasti ei kuule, muidu võiksite kuulda, eks. Nad ei häbene seda laulda ja oma laulukast, mis nendel on andnud, on see kraksumine või on see midagi ilusamat, vahet ei ole, kõik laulavad. Ja sellepärast on see nii, et meie ka, julgustan täna selle koha pealt, Jumalale meeldid sina, Jumalale meeldib sinu hääl, Jumalale meeldivad sinu võõrad keeled ja Jumalale meeldib sinu see emakeel või see keel, millest sa räägid, vahet ei ole, kõik talle tegelikult meeldib. Sellepärast, et Jumal armastab, ta on sind loonud. Ja sellepärast, ja kõik keeled, vaata taevas on niimoodi, et seal ei ole mitte ühelgi keelel ei ole probleemi. Siin käib igasugune jagamine, et mis keelega võib rääkida ja mis keeles rääkida ei või ja mõni keel on paha ja teine keel on hea. No taevas on kõik keeled head. Igast keelest, suguarust, kõik võivad tulla, nüüd kellegil keeldu ei ole, rahvuste koha pealt keeldu ei ole, mitte mingisuguseid probleeme ei ole. Ja ainult siin maailmas me oskame nagu mingid probleeme teha. Ja sellepärast kallid kiitus Jumalale, et täna võime üksteist julgustada, et on tulnud nagu püha vaimu aeg, kus tegelikult Jumal tahab meile anda sellist rõõmsat vabadust tegelikult paljudes käsades. Aga nüüd ma tulen nagu selle mõtte juurde, mida täna nagu viimaseks, nagu kui seda sõna nagu olin saamas, sain nagu, annan nagu selle. Tegelikult püha vaim on tulnud väga selle pärast siia sellesse maailma, et juhtida meid kõigesse tõtte. Ja teate, mille pärast, sest siin selles maailmas on väga palju eksitust. Tead, kui meid lihtsalt puudutatakse siin, et sul oli kuskil kõdi või sipelgad jooksid natukene kuskil selle peal, aga kas sa tõde sellest tead? Sa ei tea sellest mitte mingisugust tõde. Kui sa lähed ütled oma töökaaslased, et ma olin koguduses ja mul oli ühke kõdi tunne või kukkusin maha või vahet ei ole tead. No mida sellel töökaaslase sellest on? Kas tal oli või ei olnud seda? See on suva talle sellest asjast. Aga kui ta näeb, et sa oled täis julgust ja sa oled täis tõde, et sa tegelikult oled lausa äirimas oma aususe või asjaga, millega sa oled ja oma julgusega, vaata siis on probleem. Ja sellepärast kallitsa on niimoodi. Mitte sedasi, et noh, et me lihtsalt saime siin kogudusest naeru näo pähe ja tead, et ütleme, et lihtsalt, et särame seal. Vaid, et ei kallitsa on selline, et Jumal tegelikult tahab, et see tema valgus, see tema tõde, see oleks tegelikult täiesti siin selles maailmas olema. Sest arm ja tõde tulid tegelikult siia sellesse maailma Jeesuse Kristuse kaudu. Ja sellepärast, kallid, me ei tohi nagu seda ära unustada, et see maailm tegelikult väga vajab tõde. Sest et vaata, see maailm on selle maailma vürsti võimuses, kes on valede isa, kes alguses saadik valetab, nii nagu see Johannese evangeeliumi 8.44, kus on öeldud, ainult valetab. Ja sellest maailm elab selle valede keskel. No me harjume ära valedega. Ja sellepärast on niimoodi, et ja hakkame seda valesid, hakkame tõepähe võtma ja lihtsalt elamegi niimoodi, et paraku see maailm on niimoodi. Ja ütleme, et ilmutuse raamat noh, räägib väga palju sellest just sellest eksitaja tulekust siia sellesse maailma. Ma lihtsalt meil oli noh, piiblikoolis ilmutuse raamat, eile ei jõudnud need kõike kohtiselt lugeda nii kui nii. Ma täna võtan need eksituse kohad praegusel hetkel lihtsalt korraks nagu ette ja teen lahti ilmutuse raamatu mõningaid selliseid salme. Kõigepealt teen lahti selle 2.20. No seal on kohe öeldud nagu selline asi, kuid mul on sinu vastu, et sa lased naist Isebeli, kes nimetab end prohvetiks ja õpetab eksitada minu solaseid oorama ja sööma ebajumalate ohvreid. No siin on muidugi selline, no kuidas ütelda, väga äärmuslik, et see Isebel, see vaim oli siis eksitamas ja no täitsa ebajumalate ja valed asjade juurde. No ütleme, et tavaliselt meie, ma usun seda, see keegi nii kaugele ei tahaks minna. Et ütleme sellise asja juurde. Aga teate, millega ta veel eksitab, ütleme see sama vaim, see Isebele vaimki. Suure pühadusega. Teate, kui ta ikka päriselt me keskel praegu siin oleks, ta oleks meist kõigist püha. Te ei palveta nii hästi, kuidas on vaja. Te kõik ei ole sellised veel võtta sedasi. See vaim on kohe niimoodi, et meie peaksime süütunde üles võtma. Teate, ma ütlen sedasi, praegu on suhteliselt hea me koguduses aeg. Me tuleme siia ja me ei pea süütundal olema.
kui keegi meid siin niimoodi süüdistaks, et me poleks nii pühad, kui oleks vaja, ütleme, et selline see kurivaim siin oleks sedasi vaikselt siin süüdistamas ja väga pühamana näitamas ja uurimas, et milles palvetada ja keda siin aidata ja kuidas teha, sest see on niisugune jube kiusamine tegelikult käib. Kallid, me tulime tegelikult Jumala ette. Ja sellepärast on see niimoodi, et ole täiesti rõõmus selle koha pealt, et Jumal sind armastab ja teha sedasi, et need eksitajad vaimud tegelikult eksitavad just sellise suurema pühadusega ja sellepärast kallid, lepi sellega, selle staadiumiga praegusel hetkel, kus sa oled, las Jumal kasvatab sind edasi, nii kuidas on vaja, sest me kasvame igaüks tegelikult oma kasvamist, mis on vaja. Ja sellepärast me laseme tegelikult nende eksitajatel vaimudel tulla, nende suurte sügavuste ja värkidega, millega nemad tegelikult tahavad nagu siis tulla ligi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, sest seal Tüütiira kogudusele praegusel hetkel on siin veel kirjutatud, et kastakse meilt parandada, isegi sellel Isebelil pidada, aga 24 salm, aga ma ütlen teile muudele Tüatiiras, kellel ei ole seda õpetust, kes pole ära tundnud saatana sügavike, nagu nemad ütlevad, teie peale ma ei pane muud koormat. Ja sellepärast ütleme, et sellepärast vaata, see kiusamise värk on tegelikult väga, väga tegelikult peen. Ja kallid, see on niimoodi, kui Jumala vaim meid süüdistab, siis ei ole tegelikult raske koorem, see ajab meid tegelikult meelt parandama. Kui vaenlane on süüdistamas, siis sa oled ikka tegelikult väga suure koormal lihtsalt. Sa oled lihtsalt löödud, ära kunagi võtta seda vastu, sellel ei ole mitte mingisugust põhjust, ise kui sa eksisid. Ja Jumala vaimale märku, paranda meelt. Ja ongi tegelikult asjad on korras. Sellepärast, et Jumal ei ole arvanudki seda, et me kõik oleme mingisugused ilmeksimatud siin selles maailmas. See ei ole muidugi mingisugune patu lubamine, et eksime ja elame patudes. Mitte see, mängida ei tohi. Aga mõtlen sedasi, et kui sa ka ei taha ikkagi, me eksime sellepärast, et me oleme inimesed aga Jumal mõistab ja annab andeks ja kiitus Jumalale selle eest. Aga nüüd, nii kui ütlesin, et loeme siit neid, kuidas see saatan sinna on eksitamas ja millised kombeid tal on, et me natuke see nagu tunneksime. Ja mille pärast meil on siis püha vaimu vaja? Ma hakkasin mõtlema täna niisuguse küsimusega veel, et kui palju on ilmutuse raamatus pühast vaimust juttu otseselt? No seal on niimoodi, et mis vaim kogudustel ütleb. On nagu ütleme, seal kirjades on selline, nagu see eriliselt see vaimu pool. Muidu üldiselt, vaata ilmutuse raamatus, nagu palju pühast vaimust juttu ei ole, teate meile pärast. Sest Jeesus on seal troonil, isa on seal, eks? Aga püha vaim on siin selles maailmas. Valdavalt on ju see aeg. Ja sellepärast on niimoodi, et siin maal peal on need väld ja tuld ja rahet ja kõike neid värke ja maavärine ja värke, aga ühtlasi on niimoodi, et püha vaim on ka siin selles maailmas. Ja nii, et väga palju ei ole nagu selles pooles kirjutatud, sest et Johannesel oli taevane ilmutus. Ta oli selles ilmutuses, oli taevas ja sellepärast oli nii, et mis vaim kogudus seal ütleb, seal ta nagu seda vaimu poolt puudutab. Aga ja nüüd see eksituse pool, no tuleb välja, 12.9, no vaatame siukest kohta. Ja nüüd on niimoodi, suur lohe heideti välja muistne madu, keda ütakse kuradeks ja saatanaks ja kes eksitab kogu ilmamaad, ta heideti maa peale ning tema inglid heideti koos temaga. Johannese kirjas on öeldud seda, et palju valeprohvetid on läinud välja maailma ja sellepärast on niimoodi, et katsuge vaimud kõik läbi, ärge laske ennast eksitada, see on esimese Johannese kirja 4.1, kus Johannes nagu tuletab seda meelde, et vaimusid tuleb läbi katsuda, sest et nad on tulnud tegelikult eksitama. Ja no, tähendab on niimoodi, et seda eksituse vaimu ei tunne kohe nüüd esimesel loobilt ära, vaid natuke see nagu uurides ja küsides, küll Jumal siis annab märku, kus see eksituse vaim on. Aga me näeme, vaenlane on siin selles maailmas, kogu ilma maad on tegelikult eksitamas. No 13. peatükist ma olen siin märkinud salmid 13 ja 14, kohe siit edasi. Ta tegi suuri tunnustähti. Siin on jälle räägitud juba sellest teisest metsalisest, 11 salm ütleb, kes tuli välja ja nõnda, et ka lasi tule taevast maa peale maha tulla inimeste silme ees. No Helja tõi ka tule taevast alla, tollel korral need paali prohvetid seda ei suutnud. Aga siin me näeme, et ilmutuse raamat räägib, et suured tunnustähed, et tuli tuleb taevast alla. Ning ta eksitas ilmama elanike tunnustähtedega, mis talle oli antud teha metsalise ees, käskides ilmama elanike teha kuju metsalisele, kellel oli mõõgaav ja kes oli tõusnud ellu. Talle anti meelevalt anda vaimu metsalise kujule ja ka metsalise kuju, et see siis räägiks ja teeks.
ja tapetaks igaüks, kes metsalse kuju ei kummarda. Nii et ütleme, eksitamine käib ja käib ka selliste tunnustähtede ja imede asjadega. See on Jeesus hoiatus, et vaata, see on niimoodi, ma usun seda, et meile meeldivad imed ja tunnustähed ja asjad, aga kallid, me peame kogu aeg seda meeles pidama seda, et allikas on ka tegelikult on väga tähtis. Ja sellepärast kallid, need ei ole nalja asjad. Noh, ütleme, toon lihtsalt ühe niisuguse näite, see nii ma ka igavikus, aga noore naisena läheb ühte Venema linna, tahab õppida Jumalat paluma. Aga tegelikult sattub eksitajate kätte. Ja noh, ütleme, väga palju halba tegelikult, mis sellel hetkel juhtus. Aga sa lähed tegelikult nagu sellise, sa tahad Jumalat tundma õppida, sa tahad nagu täiesti üksel eesmärgil lähed. Ja siis on niimoodi, et osad leiavad, jah, me õpetame ka täielik kuritarvitamine, noh, mis võib toimuda nagu sellisel puhul. Ja sellepärast kallid, me peame olema tegelikult nende asjade koha pealt valvel. No nii, siis oli siin see koht. Ma olen siis 18.23. märkind. Vaatame, seal on üks hoiatav sõna kindlasti, mis on. Ja siin on räägitud siis ühe sõnaga sellest Paabeli langemisest. Aga see salmi lõppu osa just on räägitud nagu selle Paabeli koha pealt, et sinu nõidusega on eksitatud kõik paganad. Sinu nõidusega on eksitatud kõik paganad. Vaata, pastor Levan, kes on juba 5 aastat tegelikult puhkamas. Nüüd ta rääkis, noh, ütleme meil endast paganuskudest ja värkidest. Just see, no kuule, kõikidele praktiliselt ühesugused pagana jumalad. No nimed varieeruvad, aga põhimõtteliselt see juur on sama. Sest no kurat on ju üks. Aga noh, ütleme, et igal ühel on natuke see, nii nagu me Jeesuse nimegi ütleme erinevalt ja nii nagu need paganatel need jumala nimed, aga see asi on nagu tegelikult nagu ühest juurikast on see nigu nii. Ja sellepärast on väga selgelt on öeldud, see nõidus on eksitanud kõiki tegelikult paganaid. Ja sellepärast lihtsalt jumala sõna ei varja neid asju, kuidas need käivad. Siis 19. peatükki 20. salm. Metsaline võeti vangi ja koos temaga valeprohvet, kes tema ees oli teinud tunnustähti, millega ta eksitas neid, kes olid võtnud enesele metsalise märgi ja kummardanud tema kuju. Nad mõlemad visati elusalt tulejärve, mis põleb väävlis. Ja vaata, sellepärast on see niimoodi, et siin on väga selgelt üks asi öeldud asi. Kes on võtnud endale metsalise märgi, neid ta eksitab. Seal on eelpool on meil niisugune tunne, et kuule, et ei saa osta ja müüa, et kui saaks ikka selle märgi, et siis saaks äri ka teha. Aga noh, ütleme selline tunne. Aga sa võtad vastu tegelikult eksituse. Ta eksitab neid, kes selle märgi on vastu võtnud, sellepärast, et see on niisugune legaalne lihtsalt avamine, me oleme ühte kampa löönud ja tema lihtsalt seda teeb. No siin on juba see hea hetk, kus tegelikult see eksitaja visatakse ära, aga need eksinud inimesed olid ju tegelikult kogu aeg selles meelevallas olnud. Nüüd siis on 20. peatükk ja 3. salm. Nüüd on siis, kus saatan visatakse, ta viskas ta sügavikku, siis kurat ja saatan aheldati 1000 aastaks ja siis sügavikku ja sulges ta luku taha ning pani ta pealt pitseriga kinni, et ta enam ei eksitaks rahvaid. Ja sellepärast kallid, praegu saatan ei ole pandud sinna 1000 aastaks kinni ja ta eksitab rahvaid. Sellepärast on niimoodi, rahvad on nagu ühe vitsaga löödud, kuningad on nagu kuidagi väga ühe vitsaga löödud, nad käituvad väga paljuski ühte moodi. Ja sellepärast me vahest nagu imestame, et miks see niimoodi on ja siis vahest öeldakse sedasi, et inimesed lähevad poliitikasse ja siis need nagu muutuvad. Sest seal antakse ühe vitsaga jälle see pauk ära ja vaata nad lihtsalt, kes ennem võib-olla altkäemaksu ei võtnud, hakkab seal seda võtma, sest seal juba makstakse nii hästi, et juba tekib nagu mõte, et võtaks tead. Ja sellepärast see on selline lugu siin selles maailmas lihtsalt on käimas. No ja kui ta 1000 aastat on kinni olnud, siis 8. salm ütleb, et ta läheb välja eksitama paganaid, kes on ilmama 4. nurgas, koogi ja maakoogi ja koguma sõtta neid, kelle arv on nagu mereliiv. Nii et isegi pärast seda 1000 aastat veel kord eksite ja lastakse välja. Nii et vaata, see on selline, noh, ütleme, me praegu saame ju kõik teatud sellised hoiatusi, et läheb panka tead, hoiatatakse petturite eest. Noh, ütleme, et igasuguste valenjukeste eksitavate kõned asjade eest ja sõnumite eest ja eksitus on igal pool. Eksitus on seal, kus on rahvas. Ja sellepärast inimeste keskel tegelikult, ütleme, see eksitaja püüab teha oma tööd ja lihtsalt meie peame seda teadma. Nüüd ma seda ühe vitsa juttu juba rääkisin ja ma teen lahti veel korraks 16, seda ma ei lugenud. 16, 13, 14 on ka siin märgitud mul, jah? Ja ma nägin lohe suust ja metsalise suust ja valeprohveti suust tuli välja 3 rüvedat vaimu, otse kui konnad. Need ongi need tunnustähti tegevad kurjad vaimud, kes tulevad kogu ilmama kuningate juurde,
neid koguma sõtta kõigeväelise Jumala suureks päevaks. No ja siis on räägitud siin varsti sellest Armagedoonist, 16. salm juba räägitakse seda, et need kogutakse kokku. Aga vaata, kes on niimoodi, see eksitaja tegelikult tuleb ja kogutakse sõtta. Ja vaata, kui lihtne on praegusel hetkel ka inimesi ja rahvaid ja riike sõtta koguda. Nähtavasti rahvad nii ei taha sõtta minna, aga kuningad lähevad nagu enne. Sest, et vaata, eksitaja on tulnud nende juurde. Ja nemad on nagu selle asjaga, et kuule, et normaalne, et vaja sõtame enam, muud kui sõdime teadeks. Ja sellepärast kallid niis on, et me näeme, Jumala sõna ei varja neid asju, kuidas nad käivad. 17. peatükk ja teine salm. Ja loen esimesega, 1/7 inglist neist, kellel oli 7 kaussi, tuli ja rääkis minuga ja ütles, tule, ma näitan sulle selle suure hoora karistamist, kes istub suurte vete ääres, kellega on hooranud ilma maa kuningad ja kelle hooruse veinist on joobunud need, kes elavad ilma maal. Ja vaata, siin on nüüd räägitud nagu sellest, noh, ütleme, sellises võtmes. Ja jälle on samamoodi, kuningad on eelkõige, kes on nagu seal hooranud ja kes on joobunud sellest veinist, mis ta on annud. Ja sellepärast see on selline ühe vitsaga löömine, 5. salm siit samast. Ja ta otsa ette oli kirjutatud salatus suur Baabel hoorade ja ilma maa jäleduste ema. No kas siin maailmas ei tehta jäledusi praegusel hetkel? See jäleduste ema muudku tegutseb siin. Ja jäledused lähevad lihtsalt sellepärast suuremaks ja mõtlen, et meie, nagu ütleme, eluajal, kui palju jäledamaks tegelikult on elu läinud, ütleme, et noh, milliste jäledusteni tegelikult jõutakse, sest see jäleduste ema on lihtsalt on tegutsemas. Aga noh, ütleme, sellel asjale tegelikult tuleb igal juhul lõpp ja see, noh, ütleme, et tuleb väga konkreetne Jumala sekkumine selle koha pealt. Ma vaatan, nüüd 14.11 ma olen siin ühe sellise salmiga märkinud. Võtan seda siia, et küll on kiusatus äripärast seda metsalse märki võtta, siis ma täna sind hoiatan selle koha pealt. Sest te võtta, vaata, meil on selline lugu, et loeme, et ei saa osta ja müüa, et saaks ikka selle QR-koodi kätte, et tuleks ikka igavest hea. Aga nüüd on nii, et 14.11 on öeldud niimoodi, ja nende piina suits tõuseb üles igavesest ajast igavest ja neil, kes kummardavad metsalist ja tema kuju, ei ole hingamist päeval ega ööl. Ei ühelgi, kes võtab endale ta nime märgi. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, seal on see, noh, alguses osta, aga varsti osta ei saa. Sellepärast, et ega, noh, ütleme, et see vaenlane tegutseb praegusel hetkel siin selles maailmas täiesti niimoodi, et ta ühest otsast lubab, aga teisest otsast ta kohe on tegelikult nagu kinni panemas ka seda sama värki, nii et tema pood ei tasu minna, ta petab seal. Ja sellepärast kallid, ja aga Jumal ütleb meil oma sõnas väga selgelt, et kui me kummardame tema ees ja kui me võtame selle märgi, siis meie osaks tegelikult saab see kohutav tegelikult see piin ja sellepärast kiitus Jumalale, et Johannes oli ustav, ta pani kirja tegelikult need hoiatused. Ja sest me ei tohi nii sama kergelt suhtuda nendesse asjadele. Ja 12. salm siin samas ütleb veel sedasi, et siin olgu kannatlikust pühadel, kes hoiavad alal Jumala käske ja Jeesus usku. Ja sellepärast kallid, see tähendab, et meil ei ole kerge. Siin on kannatlikkusega tegelikult me saame hakkama. See ei ole lihtsalt. Aga vaata, kui me teeme otsuse, et me jääme lõpuni ja me läheme läbi ja vahet ei ole. Vaata, kui sa oled selle otsuse ära teinud, siis sa tegelikult lähed. Aga kui sa seda otsust ei ole teinud, et kui sa mõtled, et sa siis otsustad, siis on hilja tegelikult otsustada. Täna on tegelikult vaja otsuseid teha. Ja vaata, kui meil on otsused tehtud, siis on niimoodi nagu Danieli raamatus, et tead, kui on olukord kuldkuju on üleval, meil on teada, et me seda ei kummarda. Me ei lähe seda üldse uurima kõige mõtlema, et mida me sellega teeme. Meil on ette otsus tehtud. Ja kallid, nüüd üks tähtis asi on veel, mõtlen, et üks tähtis asi on see, et eksituse keskel püha vaim juhib meid kõigesse tõtte. Ja see on väga tegelikult tähtis asi, et muidu me oleme petetud. Kui püha vaim sind kõigesse tõtte ei juhi, petetud saad. Sest petis on väga kõvasti tegutsemas. Ja kui me mõtleme, et noh, meil ei ole väga seda vaja, et saame nii sama hakkama, ei saa. Meil on vaja tegelikult, et Jumala vaim annaks märku, kus on õige, kus on vale. Aga väga tähtis asi on veel ka see, kui märkidest oli jutt, me vajame tegelikult seda pühavaimu pitserit ja seda märki. Ja vaata, see antakse tegelikult meile. Ja see on niimoodi, et noh, me võtame samamoodi, nagu pääste võtame vastu. Ja Jumal tegelikult märgib omasid. Ma teen lahti korraks Ehvesuse kirja. Ehvesuse kirjutab noh, väga selgelt. Ehvesuse 1.13 räägib sellest pühavaimu pitserist ja ta ütleb niimoodi. Temas olete ka teie sellest ajast peale, kui te saite kuulda tõe sõna oma pääste evangeeliumi, kellest teiegi saanud ustlikuks, olete kinnitatud, tõotatud, püha vaimu pitseriga,
selle vaimu, kes on meie pärandi tagatis omandi lunastamiseni tema kirkuse kiituseks. Saame päästetud ja Jumal tegelikult paneb oma pitseri meile peale. Ja vaata, see on märk. Me oleme siin selles maailmas oleme tegelikult märgistatud. Ja sellepärast on niimoodi, oled Jumal oma. Ja siis on niimoodi, et kui on seal metsale see märgi küsimus, mul on juba märk. Mul on juba pühavaimu märk, mul teist märki vaja, mul on hea märk olemas, ma teist ei taha. Ja lihtsalt sa pead ära ütlema seda, et mul ei ole vaja, et mul on juba märk. Ja, ja sellepärast väga lihtne on tegelikult niimoodi nagu ära saata, kui ütleme, et koht on kinni. Ja ma ei vaheta praegu sel hetkel midagi. 4.30 siit samamoodi, kus on öeldud ka seda 4.30. Nii, järge kurvastage pühavaimu, kes on kinnitanud teid oma pitseriga lunastuspäevani. Ja lihtsalt on meelde tuletud seda, et vaata, ärme häbeneme, ärme, ütleme, kurvasta teda, sellepärast, et vaata, kurvastamine on see, kui me teda ei kuula. Üldse vaata, püha vaimu antakse nagu nendele, kes on talle kuulekad. Vaata, Jumal tegelikult väga huvitavalt neid asju on nagu lahendanud seda, et ta paneb nagu tähele, kuidas on. See on Apostlite tegude 5.32, ma teen selle koha lahti, kus on seotud püha vaim nagu kuulekusega. 5.32, siin on niimoodi öeldud. Ja me oleme kõiki selle tunnistajad ning samuti püha vaim, kelle Jumal on andnud neile, kes on talle kuulekad. Vaata, Jumal annab kuulekatele püha vaimu. Saulilt võttis püha vaimu ära, ei olnud kuulekas. Taavet palus, Jumal ära, võta mul püha vaimu ära. Sest ma ei saa ilma, kui seda ei ole, ma olen lihtsalt kobanju pimenduses. Ja sellepärast kallid, ja see kuulekus asi, me vahest mõtleme, et me võime olla mitte kuulekad. Aga see on püha vaimu kurvastamine, kui me ei ole kuulekad. Ja Jumal annab oma vaimu nendele, kes on talle kuulekad ja sellepärast kallid. Lihtsalt teeme seda otsus samamoodi, et tahame olla kuulekad. Ja kas, ütleme, et kas see on kerge või raske vahest. Ega profetitel kerge ei olnud. Vahest said hea sõnumi, kus sa läksid midagi head kuulutama. Aga vahest said väga raske sõnumi, kus sa pidid midagi paljastama või midagi ütlema. Aga sa pidid olema kuulekas, sa pidid tegema seda ja siis oli Jumala vaim sinuga ikkagi jätkuvalt nagu töötamas. Nii et, kallid, täna jäta seda meelde. Püha vaim on eelkõige vaja meile selleks, et me oleksime juhitud kõigesse tõtte, mitte niivõrd tunnete jaoks. Ma ei ütle seda, et sa valesti midagi teed, kui su elus on neid tundeid ja asju saad ja kellel mõnel on neid rohkem vaja, siis käi, tegutse selles liinis ka, kui sul seda väga vaja on. Aga põhimõtteliselt on siin pea meeles seda, et sa pead vaimu läbi saama kõigesse tõtte juhitud. Kui su elu on valesti ja kui sa lihtsalt naerad parandal pikali maas ja värised või mis iganes teed ja sa elad vale elu, siis see ei ole mitte mingisugune asi. Need puudutused ei aita sind. Sa pead tegelikult niimoodi, et sa pead kõigesse tõtte, elu peab korda saama, asjad peavad muutuma ja sellepärast viljad peavad ka tegelikult tulema esile ja sellepärast nalja ei tasu nende asjadega teha. Nõid Siimeon oli seal niimoodi, et kui Peetrus ja Johannes läksid Samariasse, pärast seda, kui Filippus oli seal mõnda aega juba kuulutanud, see on apostlite teod 8, aga kui Jerusalemas olevad apostlit said kuulda, et Samaria on Jumala sõna vastu võtnud, läkitasid nad nende juurde Peetruse ja Johannese. Ja need tulid kohale ja palvetasid samarlast eest, et nad võtaksid vastu pühavaimu. No apostlitel oli kallis asja olemas, nemad olid pühavaimu saanud, lähme Samariasse ja anname seda, mida on. Anname edasi seda, sest vaim ei olnud veel langenud kellegi peale nende seast, nad olid üksnes ristitud Issanda Jeesuse nimesse. Siis panid apostlid oma käed nende peale ja nad võtsid vastu pühavaimu. Aga kui Siimon nägi, et vaimu antakse apostlite kätte peale panemise kaudu, tõi ta neile raha. Ja ütles, antke minulegi see sama meelevald, et iga üks saaks püha vaimu, kelle peale ma iganes oma käed panen. Aga Peetrus ütles talle, hävigu su õbe koos sinuga, et sa arvad, Jumal andi saavad raha eest. Sul ei ole osa ega pärandit selles sõnas, sest su süda ei ole siiras Jumala ees. Paranda nüüd meelt oma kurjusest ja anu issandad, et su mõttevälgatus ehk sulle andeks antaks. Ma näen sind olevat täis kibedat sappi ja ülekohtu köödikus. No ja siis Siimon ehmatab juba ära, et paluge issandat minu eest, et minu peale ei tuleks midagi sellest, mida te olete öelnud. Aga panete tähele, milline pühavaimu tegelikult igatsemise soov oli. Mõtleme läbi, milleks me üldse pühavaimu igatseme? Kas me tahame teised tähtsamad olla, et kui mina oma näpu panen, et midagi juhtuks?
see on vale asi tegelikult , kui seda tahta . see on täiesti vale asi tegelikult tahta . sellepärast , et püha vaim tuleb siia sellesse maailma , tal on palju ülesandeid ja mitte kuskil ei ole öeldud sedasi , et lihtsalt ta tahab olla meie tunnistuse juures , et te saate väe , et kuni terve maailma otsani olla tunnistajateks , annab sõna , annab õigel ajal , kui sa pead midagi suust välja ütlema . vaata , kui sul on õige sõna puudu , tähendab , on püha vaimu puudu , sest et püha vaim annab sulle sel samal tunnil , kui sa tegelikult pead midagi ütlema . Ja sellepärast igatse , et sa oleksid vaimu täis , et sul oleks lihtsalt need targad sõnad ütelda sellel hetkel , kui sa kuskil pead aru andma . Teate , sa paned vaenlase suu kinni , sa lahendad olukordasid siis , kui sa tarvitad selle koha pealt . aga kui sul on lihtsalt , et noh , et midagi nagu sünniks või , sest Siimon vaatas sedasi , ta oli oma nõidumisega ju seda rahvast seal eksitanud ja teinud ja nüüd on niimoodi , et leidsid sedasi , et oi , teate , et aga mul on uus variant sedasi , nüüd on nii , et lihtsalt ütlen uus asi , et püha vaim ja tulge jälle minu juurde siia , eks . aga tal oli ise täis kibedust ja kõike seda asja , sest jumala sõna ütleb , et katsuge vaimud läbi , et ei saaks ka nende pattude osaliseks , mis on teistes . ja sellepärast ma ütlen sedasi , mina ütlen küll sedasi , kallis minu kogudus , kes te olete , kes te kuulete , ärge laske endale kergesti käsi peale panna . Ükstapuha kellel , milleks ta peab panema ? No milleks peab panema käsi peale lihtsalt , et keegi tahab väga panna ? osad tahavad alati tulla ja palvetada kõikidest ja kõikidest , mille jaoks ? mina leian sedasi , see ei ole tegelikult normaalne , et sellises asjas , no mida meil on jagada , me jagame seda tegelikult , mida meil on . ja aga kas meil alati on see selline , see asi , mida nagu jagada , võib-olla on seal seda uhkust ja asja , mida seal ringi jagatakse . ja sellepärast , kallid , ei ole seda vaja ja sellest , et tuleb lihtsalt olla , ole kuulekas , issand annab sulle seda püha vaimu , võta seda issanda käest vastu , las ta täidab sind , sest et need variandid on ja on momendid ja kohad , kus tegelikult on , kus käte peale pandmise kaudu antakse edasi neid asju ja tuletan ikka sedasi meelde . Ülemalt tulevad õnnistused , praegu on väga palju alamaid , kes käivad kõike õnnistamas , aga see , mis mõnistus tal jagada on ? ta nähtavasti tõmbab siit allapoole , sellepärast et vaata , kui side tekib , siis tekib see lihtsalt teistpidi voolamine . sest et ülem õnnistab alati , see on vastuvaidlematult , nii ütleb jumala sõna selliselt . ja sellepärast on niimoodi , et kui kõik muud kui õnnistada tahavad , no ütleme , et kui haigete pärast palvetatakse , see on üks noh , teine asi , et tervise pärast on öeldud sedasi , üks variant on selline , võivad lapsed ka panna käsi peale ja palvetada haigete pärast ja asjad sünnivad ja on teatud asjad . aga lihtsalt , et kuule , me õnnistame seda . mulle ei meeldi väga see , et mõni vahest on niimoodi , tuleb mu juurde , ütleb , et õnnista mind . aga ma ütlen , miks ? aga ma ei tea . no mis sa tahad , tead ? no aga kas sa siis said või ei saanud seda ? kui sa ei , me ei tea keegi , mida me tahame . ma ütlen sedasi , et kui me täna tulime Jumala kotta ja ma ütlesin mõtte üles , et kui sa tahad täna saada mingi mõtte , et mille jaoks on püha vaimu vaja , siis Jumala vaim nähtavasti sulle varsti vastab selle küsimusele , milleks sul on seda vaja , et sa nagu mööda ei paneks . ja kui on olnud selline nagu mingisugune möödamõte selle asja koha peal , et siis parandad lihtsalt meelt , sest et nagu see Peetrus ütleb sellele Siimonele , kuule , paranda meelt praegusel hetkel . üldse valet moodi ja vale asja jaoks küsid ja see asi üldse ei ole ja sellepärast , aga Jumal tahab , et me oleksime valguseks , et me oleksime samamoodi nagu Jeesus täis seda armu ja tõde siin selles maailmas ja just niimoodi oleksime siin selles maailmas mõjumas . ja mitte sellega , et me kedagi puudutame ja teistel midagi juhtub , vaid et põhimõtteliselt on see , meie valgus on siin selles maailmas tegelikult kõige rohkem pimeduse maailma häirimas . ja me näeme sedasi , et ei saa olla kõrgetel kohtadel need , kes tahavad vahest ausalt elada , kus tehakse valesid asju , ei saa nendes töökohtades olla , no see on tavaline asi , tegelikult on see selline lugu , sest no sarnased leiavad nagu sarnaseid sageli ja sellepärast on see nii , et lihtsalt meie asi on tegelikult ausalt elada siin selles maailmas . Ja vale tahaks meid väga tegelikult ära määrida ja sellest ära võtta kompromisse vastu . sellepärast , et vaata , vaenlasel on üks idee , tahaks sind tegelikult lihtsalt ära rikkuda , sellepärast et kui ta su ära saab rikkuda , siis on tema jaoks on nagu korras , ta saab kohe ütelda sedasi , et kuule , sa oled samasugune ja ära enam edasi räägi . ja eks nagu meie õigused niimoodi ju ka tegelikult ära võetakse . nii et kiitus Jumalale , et need hoiatused oleme täna siin juba praegu saanud . Nüüd lihtsalt niisugune veel üks niisugune väike pilt Jumala sõna koha pealt . Apostlite tegude raamat on meile nagu selline raamat , kus me näeme seda , et kuidas Jumala vaim tuleb maailma ja kuidas see asi hakkab nagu edenema , seal on erinevaid asju , näed , Filippuse näiteks vaim võtab ära , viib teise kohta , leitakse Astodist , oli muidu seal kõrbe tee peal , ristib selle eunuhhi ära , aga hiljem on niimoodi , et vaim võttis ta ära . ja teate , see oli isegi , vaata , Eeli ajal oli ju see selline lugu , kui Eeli ja Objada saavad , Obad ja saavad omavahel kokku ja ta ütleb , see Eeli ütleb siis selle Obadjale , ütleb nii , et kuule , mine ütle Ahabile , et ma tulen . ta ütleb , ma ei julge ütelda , äkki vaim võtab su ära ja viib teise kohta ja pärast on niimoodi , et Ahab küsib , et no kus see Eelia siis oli ja miks sa mulle ei toonud teda . sest et seda võttis nii reaalselt ,
Vanas testamendis samamoodi, et vaim lihtsalt võtab ja paneb teise kohta ära. Ja lihtsalt on niimoodi, et ühel hetkel. Ja sellepärast kallid nii see on, et üks selline väga selge ilmi, mida püha vaim võis nagu antud hetkel siis ka näiteks teha seal Filippuse elus või mida kardeti seal, ütleme, et äkki juhtub seal Eeliaga samasugune lugu. Seda vahepeal oli nii kadunud kui kadunud. Tegelikult oligi, tähendab, Jumala vaimul ta nii ära peitnud, et mitte keegi kuningat laseb otsida igalt poolt, kõik peavad vanduma, et nad pole näinud ega kuulnud. Ja tegelikult oligi ta nii ära peidetud. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et püha vaim toob tegelikult meile julguse. Tead, kui Peetrust ja Johannest nähti teda julgust. Kui julge ei ole, vaimu vähe. Sest et noh, ei saa olla niimoodi, et pühavaim on arg sinu sees, et mul on arg pühavaim. Juks ei ole olemas. Sest et pühavaim on ikka julge. Ja sellepärast on see nii, et ja kui sul on seda, siis palu julgust. Et Jumala vaim täida mind, anna julgust, sellepärast, et lihtsalt on seda vaja. Ja kui sus on niimoodi, et kui sus on sellist lõtvust ja nõrkust, ütleme veel. Vaata, Hebrea kirjas on öeldud, et ajage sirguma need lõdved põlved ja need jõuetud käed või põlved, ütleme võib-olla ühte või teistpidi, noh, ütleme, mõlemad on seal öeldud. Kui Esekel on seal selles surnud luudeorus ja kui see, ütleme, ihu juba kokku tuli, kui ta seal prohvetlikult juba rääkis ja see lamab seal maas ja siis ta peab ütlema, et vaim tule nelja tuule poolt ja siis ta tõusis üles kui päratu suur vägi. Ja sellepärast on niimoodi, kui sa oled jõuetu, kui sa oled vaimulikus mõttes nagu jõuetu, siis tähendab vaimu vähe, sest kui vaim tuleb, siis sa toob su sisse jõu tegelikult. Ja see on, lihtsalt seal ei saa teisiti olla, sest et Jumala vaim on tegelikult väe vaim. Ja sellepärast on niimoodi, et sa ei saa ütelda seda, et ma olen jõuetu ja vaimu täistajad. Ei, see nii ei ole. Ja sellepärast on see, ja isegi meie füüsilised ihud, ta elustab ju tegelikult meie füüsilisi ihusid. Vaata, kui meil on tervise probleeme, Jumala vaimu tegelikult tähendab vähe. Sellepärast, et me näeme, kui apostel Paulus kirjutab seda Rooma kirja 8. peatükk 11. salmis, siis on tal niimoodi, ta ütleb seda, et see 8.11. Kui nüüd elab teis selle vaim, kes Jeesuse surnust üles äratas, siis see, kes Kristuse surnust üles äratab, teeb ka teie surelikud ihud elavaks oma vaimu läbi, kes teis elab. No nii, ei tule meelde, oota, kes see Jumala sõnal oli, kes oli vanaks saanud ja keda, noh, ütleme, iluti räägiti, noh, käis, noh, ütleme veel, kui see vabadus tuli ja ta just Venemaa kogudus, kus ta seal käis, ütles, et niimoodi, ta oli suhtsalt jõuetu. Ütles, et lapselapsed aitasid ta, ütleme, kantslisse. Kui hakkas rääkima ja vaimu täis sai, rääkis kõik ära. Ja pärast ütles, et aidake mind siit jälle ära. Sest et sellel hetkel see vaim lihtsalt tegi teda tugevaks. Et kui ta selles teenistuses sellel hetkel oli ja selle vaimu ja väel oli, siis ta suutis täitsa seda ülesannet ka täita. Need suureliku juhused tegelikult Jumala vaim ka tegelikult on täitmas. Me näeme seda, et kui Eelia seal peale Karmelit, no lihtsalt jookseb. No jookseb nii, et jookseb hobustelt teist ära. No kes meist hobustest teist ära jookseks? Aga tema jookseb sellepärast, et lihtsalt kui vaim tuleb peale, siis asjad sünnivad. Ja kallid, ma täna räägin seda asja, et vaata, see vaim on rohkem kui see kõdi või see lihtsalt see hea tunne. See palju rohkem tegelikult, mis on vaja. Kui sul on ikka kuskilt vaja jalga lasta, siis palun, et vaim tule ja nüüd jookseme, tead, nii, et ikka päris jookseme, et me hakkama saaksime. Ja nüüd ongi, sünnissaadik jalutu on seal, ütleme, no ütleme, apostlite tegude alguses. Kohe, kui need lähevad palvusele, kas see kolmas peatükk või kus nad seal on, eks? Jah, lähevad, Peetrus ja Johannes lähevad. Sünnissaadik jalutu on seal templi väravas seal kerjamas. Ja nüüd on nii, et kui seal on niimoodi seitsmes salm, taaras kinni jalutu paremast käest, aitas ta üles ja otse kohe said jalapöijad ja pahklud tugevaks. Ning ta hüppas püsti, seisis, kõndis ja läks koos nendega pühakotta sisse, käies, hüppeldes ja Jumalat kiites. Ja kogu rahvas nägi teda kõndimas ja Jumalat kiitmas. Kes pole elus kõndinud, hakkab niimoodi lihtsalt. Üle 40 aasta tegelikult oli hiljem on sellest jutt, et oli selle inimese vanus, kellega see asi sündis. No ütleme, see on selline, et no samamoodi ei usu, et see asja võib sündida. Jumal sõna kirjutab, et nii oli. Ja sellepärast on nii, lihtsalt see täpselt sünnib sedasi. Kiitus Jumalale, et kui Jumal tegelikult tuleb ja hakkab meie sureliku ihu elustama, siis ta ikka tegelikult seda saab teha. Vaimu saab täis siis tegelikult, kui palvetatakse, ka ühes koos palvetatakse. Väga hea hetk oli see, mulle kõige rohkem meeldis see, kui õed palvetasid. Tõel tuli paremini välja.
tead, kui see hetk oli, et õh, palvetage, tead, kogesin, kuule, rohkem oli see siukest, et kohe meeldiva hetke oli tegelikult sellepärast, et vaata, me saame seda teha. Teate, tegelikult on keltes palvetamine tohutu hetk, ma olen meeldiv hetk. Vaata, meie ei suuda seda alati teha, ma ikka vastu, et noh, hakkake ka palvetama ja püüan seda ütelda. Kui teiteks käid Riias, käin uuel põlgul, kui pole ammu seal nendel pastorite osatuses käin, kui seal käisin. Aleksei ütleb, hakkame palvetama. No, kõik hakkavad hetkega palvetama. No, milline hetk on tegelikult kohe pauk? Teat, järgmine hetk, sest et keegi ei mõtle seda, mida teha. Me hakkame palvetama. Teate, kõik hakkavad palvetama. Ja vaata, see on niimoodi, et paik kõigub, tead, kui lihtsalt kõik palvetavad. Ja meie nagu äbeneme. Ärme äbeneme seda. Teeme seda. See on lihtsalt Jumal meile on andnud. Sest vaim teab paremini, mida palvetada. See Rooma 8 just räägib sellest asjast. No, mida me iganes ka välja ei mõtle, tead, ma ütlen, et paremad palved on nii kui Jumala vaim meile annab üldse selle õige suuna, mida palvetada ja kuidas palvetada ja kui musk üldse Jumala käest tuleb. Aga siis on öeldudki seda, et vaim tuleb appi meie nõtrustele 8.26. Me ei tea ju, kuidas palvetada nõnda nagu peab. Kuid vaim ise palub meie sõnatute ägemustega ja südamete uurija teab, mida vaim taotleb, sest Jumala tahtmise järgi palub ta pühade eest. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on lihtsalt antud see õigus, et meil on see vaim, mis on meie sisse antud Jumala vaim. Meie sees elab Jumal. No las ta kostab meie eest. Võtta, see on ju selline lugu, et võtta, selle Jumala vaimu koha pealt on ju need asjad. Ta on meie, Jeesus räägib, kui ta läheb ära, mis meil heaks tuleb. Tuleb eestkostja, tuleb kaitsja, tuleb advokaat, tuleb lohutaja ja tuleb eestpalvetaja. Kui nüüd me seda parakleetust hakkame nagu selliselt nagu mõtlema, tuleb tegelikult see vahetus meile ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil, Jumal on lihtsalt niimoodi läkitanud lihtsalt oma vaimu siia sellesse maailma sellisel moel. Ja aidaku meid Jumal, et me lihtsalt hakkaksime rohkem täna igatsema selle koha pealt, sest et vaata, saab, kuidas ütleme sellistel, noh, kergetel aegadel, no võime elada sellist lõiget elu ka ja midagi eriti ei juhtu. Aga erilistes olukordades, no mitte kuidagi tegelikult ilma Jumala vaimuta ja tarkuseta ja selleta ei saa. Ja sellest Jumal ei ole mõelnudki niimoodi, et meid jätab nagu sellises. Ta ei ütleme, ma ei jäta teid vaesteks lasteks. Ma tahan teid aidata. Ja ütleme, see Rooma 8, kus Paulus kirjutab, üsna tõsiseid ütlemisi, see võib vast lausa ehmatada ju näiteks, et kes elavad 8.8, kes elavad loomuse järgi, need ei suuda meeldida Jumalale. No need ei kõlba Jumalale, teises tõlkes öeldud. Aga teie ei ela oma loomuses, vaid vaimus, kui Jumala vaim tõepoolest elab teie sees. Me elame siis vaimus, kui Jumala vaim tõepoolest elab meie sees. Kellel ei ole Kristuse vaimu, see ei ole tema oma. Et sellised ei ole olemas, et on Kristus oma ilma vaimuta. Aga kui Kristus on teie sees, siis on küll ihu patu tõttu surnud, aga vaim õiguse tõttu elu. See on üks natukese keerulisem sõlm, ma olen ammu siin ühe venekeelse tõlki juurde kirjutanud või paari tõlget isegi. Kui isegi ihu on patu tõttu surnud, siis vaim annab elu, sest te olete õiged Jumala ees. Ja sellepärast kallid, ma toon täna veel selle näite, eile ma piiblikoolis ütlesin, ma kohtasin ühe meie koguduse liikme, õde on igavikus juba ja ta poega, lihtsalt siin pargi pingi peal linnas istus, purjus, noh niimoodi mitte väga purjus, et sa rääkida sai, ennem tervitasin kaugemalt ja pärast poest käiku läksin ligemale, mõtlesin, et lähen räägin juttu ka. Tead, kui siiras tunnistus, ma olen joodik, ma olen patune. No nii. Teine mees istus kõrval, see oli natuke püham, see ütles, et ma olen 200 piibli ka läbi lugenud ja hakkas natuke kiitma ennast seal. Aga noh, ütleme, et ja ütles, ma aitan ikka teda ka, et ma tulen puid, et teine nagu luges kõik head teod ette. No nii, oli selline. Aga üks oli nii siiras, lihtsalt ma olen üks patune, siin selline. Mul tulid siuksed sõnad, ma ütlesin, et ölnerid ja orrad ja joodikud saavad enne taevariiki. Tead, sest ma nägin, milline siirus istus pingi peal. Mitte mingisugust asja, mitte mingisugust. Röövel ristil. Mõtle mu peale ja kogu lugu. Ütleme, ihu on patu tõttu surnud, käid kepiga, halvatud. Ega nad olid jalatarkis, kõik vateoodikutel lähevad, et jalatarki käivad. Niimoodi. No. Ihu on patu tõttu surnud. Aga kui vaim nad ära päästab seal, siis mõtlesin, mehed, lihtsalt selline lugu, et üüdke issanda nime appi, Jeesust üüdke appi. Sest Jumal armastab teid, tahab päästa, siirad ju olete. Sest Jumal ei ole mitte mingisugust probleemid, taevasse väga hästi kõlbavad sellised, et kui me oleme siirad, meil ei ole vaja tegelikult, ise teeme kohe ennast teaks. Ja sellepärast kallid nii see on, et kuigi ihu on patu tõttu surnud, siis vaim annab elu,
sest te olete õiged Jumala ees või ihu on surnud patu jaoks. Ütleme, see on nüüd see üks parem variant, see on nagu raske tõlkida vahest. No me võime otsuse teha, et kuule enam ei tee patud, ihu patud, peab olema patu jooks surnud. Üks mees iluti tunnistus ka, kes aastal 2000 sai päästetud, ütles, et oli ka. Noh, usliku, ma ei tea, vanaema või ma ei tea palju tal need uslik, kes seal selles suguvõsas olid, igal juhul olid, ütles, et jõid. Ja seal ühe onupojaga või kellega seal jõid ja siis ühel korral ütles, et no nii õhk otsas, et ära hakkad lämbuma ja surema. Ütlesid, ja siis tuli hirm peale, et kuule, et vist suren ära, ütlesid, siis panin põlved maha, hakkasin paluma, et kuule, et Jeesus aita mind. Ja ütlesid, ja sain sellest päevast ja joomisest ja kõigest lahti. Selle aastal 2000 ütlesid, nüüd 24 aastat olen elanud vabana. Saab küll tegelikult vabaks. Ja kes ei ole veel vabaks saanud, no saage vabaks. Aga päriselt peab tegelikult tahtma. Sest et vaata, see tuleb lihtsalt appi. Siis on ihu surnud patu jaoks ja vaim annab sulle seda elu. Vaim on elav tegelikult siis sinus ka selle õiguse jaoks ja selle uue elu jaoks. Ja sa saad tegelikult seda elu niimoodi Jumala abiga tegelikult muuta. Nii et kiitus Jumalale, et ma usun, et need on väga head sellised julgustavad näited ja siin koha peal lihtsalt lõpetan, et Jumala vaimseks edasi rääkida, muidu hakkan äkki ise rääkima. Aamen. Tõuseme ja oleme valmis. Isa, me täname sind, et me tohime praegusel hetkel lihtsalt tuua sulle tänu Jumal. Et sa tead, mida me vajame. Sa ütlesid, Jeesus, et see tuleb teile heaks, et ma läkitan püha vaimu. Ja me ütleme, kallis püha vaime, aitäh sulle. Ütleme aitäh sulle sellest, kui sa rõõmustad meid ja kui sa puudutad meid. Aga me täname sind, kui sa annad meile julguse, kui sa annad meile väe, kui sa annad meile tarkuse, kui sa juhid meid kõigesse tõtte, kui me oleme kõikidest nendest lõksudest ja pettustest, mis on siin selles maailmas nii palju, et meie võime orienteeruda, mis on õige ja vale. Isa, me täname sind täna väga selle püha vaimu pitsere eest, mida sina, kallis püha vaim, oled meile valmis panema, kes me Jeesuse võtame vastu oma päästjaks. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle, et me võime lihtsalt täna rõõmu tunda sellest. Isa, kiitus ja tänu sulle. Tänu sulle, lihtsalt Jeesus. Ja kallis püha vaim, ma palun nii, et jätka sina seda jutlust meile igal ühele just selle koha pealt, mis on kõige rohkem meil vaja. Et tuleks see hea tulemus. Jeesuse nimel. Aamen.